بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوبتي الزتري أخونا أخت الله سبحانه وتعالى نتمو تري أرغم من وجودك جنة أرغم إنسان نتكا دنيا جوا بيمجاوا إمها تكتش خدمة كوري برسكلانك එකලාංග දුනියේග අරුගුමෙන් ලබ්බවා අරුගුමන හිදායත් දෙක්කව මට්ටක එකි ජමාන්තෝග රසූල් බේකවන්න නබී බේකලු ෆොනු බේ ආදම අලයිහිස්සලාම් දුනියේග ලබ්බවා එකලේග ෆාන එකලාංග ශරියත්ක හුකුම් ෆුලත අංගවා දෙබ්බා බිමුග ඉන්සානා ඛලීෆා වර කුරව මක්සදකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එක්කවන්ත ගොතුග අලුකම් කුරුකම්ග කීත කුර්ආන්ග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි බයන් කරබා وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون تمر اسكلانge jinnina insi nuhaddome hameken timar اسكلانge alkun kur matta kamenuwe lobati izzateri muslima khunna ukhtu mi e hagigata kattaka Allah subhanahu wa ta'ala duniyege insana wujud kore maqsad mi e hagigata kattaka ekalaange insana hidayat dekkevi maqsad rasul bekalun nabi bekalun fonwe maqsad दुनिया का अल्लाह सुब्हानहु व तआला वजूद करबे आदम अलैहिस्सलाम एकोगा लेबे फुरतम जीलु दिहा करुण वंदे अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकवंतको इलाह हग्गोगतुगा अळुकोंको तौहीदुगा मतीगा देमितिबि एफहुगा दिन आ कौमुगे मीहुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला शिरो कुरम फेशि एकलांगे अळुकों कुरमुगा दुआ कुरमुगा बिरुवेतुमुगा दुआ देन्नेमुगा एहम फरातके बावरि कुरम फेशि bidigen ya qawmaki nuh alayhi salam ga qawm nuh gufan ga qawm ga shiruku feturem feri sawbaki e qawm ga salih alunna meduga lobi ge mihun haddu fan aladi taqwa ver salihun tib majlis ta faahago ko e majlis tawga e salih taqwa ver deen beringe sura kuraha budu bahatta mifaden mihun kantek kuri maqsadaki ko bat maqsadaki e salih alutokun ذكر کو එමිහුග මතින් හඳාන් کو එමිහුග ذිකරා ආකෝ තිමොන්න මෙන්න අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඊතර බිරුවතියුම ඊතර තක්වාවරියුම දිබේනේ හීතරිකම එක්කමුග එමිහුන් දෙකෙමුන් දියේ ෂයිතාන යමොල එමිහුන zීනතර කොද්දි ඒ ජීලු දියේ එතෙක චාලකොන් කුරුමන් නැති ෆහුගුන් අජීලු ඒ ජීල ෂයිතාන වස්වාස් තිනි කුරි කදෙමන් කාබා ෆම් එතෙක චාලකොන් කොන් උළුන කව ඒසම් ෆෙරිගෙන් බුදන් අලකොන් කුරම් ෆෙෂිගෙන් දියේ दुनिया का अल्लाह सुब्हानहु व तआला वजूद करबे मतवेरी मकसद कम गावा तौहीदा खिलाफा बिमुगा एकलांगे अळुतकुं एकलांगे एक्को अळकुमुगा एहम फरायतके बावर कुरम पेशिगेन दियई नूह गफानो कौमुगे मीहुंगे तिरेक या एक्को अल्लाह सुब्हानहु व तआला इंसानियतक एमीहुन दुनिया फोनो मकसद हंदान को देव मटका नूह अलैहिस्सलाम फोनो बे नूह गफान एकले गफान कौम इस्लाम दीनुगे मतवेरी हिदायतक توحيد الله سبحانه وتعالى اكون تكرما شركو امها مغتكم اكباوم غوالو متكا نوستيغ فنسا سار اكديغ فان وسك بولكرف كيت قران الله سبحانه وتعالى بكم بيان قرافني فلبث فيهم 1000 سنه الا 50 عاما اميون تريغ اكديغ فان هنوي انها سهر فنسا سهر فيوا الله سبحانه وتعالى اكون تكما اكلاغ دير غوالو متكا لوبيت الزتري أخونا أخت نوستيك فنسا سهروge digu taarikh ka foga mi dawatu ekalek faalu gayya sirru gayya wakiwakin jamaaen hadage mistukon huriha gotakun ekalek faano mi matweri dawatu ekalek faano qawmun hushali ma wes natija kit qur'an Allah subhanahu wa ta'ala bayan qur'ani wama amana ma'ahu illa qalil waram madumiyak menwi ekalek faano ekuga imanuwe मुस्तेक फंसा सहारुं मुफस्सिरुं विदालवने ग्यागंडक अड्डी वर कम्मी होने इस्लाम नुवे कुफुरुग मतीगा शिरुकुग मतीगा ए कौमुग मिस्राब हिफिंदुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला एक देफानो कौम गरा कुरब ए तौहीद ग अहलुवरिन फियवा एम्मेन हला कुरब मी इंसानी तारिहु ग अगमन फेन्न हुर हकीकत अनेक ईमानु ग अहलुवरिन दुनियेगा तमकीनु कन देव्वी बारू देव्वी
Allah subhanahu wa ta'ala ekkawantu kura baygutuga e alutakun duniyegulu detereku anikkaves shiruk feturigos Allah subhanahu wa ta'ala bimuga ehim farataka alkon kuram feshunima mistakun aluwetiko duniyege jabbarun insanun naki emihun alunkamuga hada emihun naki emihunga rabbukamuga dekiye da'wa kuram fesh namrud fir'aun haman qarun mi faratta duniyege insanun aluwetikurima Allah subhanahu wa ta'ala e qawmutaka rasul bekalum fonubawa imami mistakun salamek kuraba shiruku gahulwarin kufur gahulwarin bani halak kuraba min agumana engimi kashorwani insana duniyege wujudu kurabe matiwari maqsadaki Allah subhanahu wa ta'ala ekkawanta kurunka adi ekalaange emmeri huwadigannawa ekalaange emme boda altakunna faafussa kamaki tawhiduga matiwari kalimaga insana dirulunka em bodwegen ba faafeka vegendi shirku ga faafaka e faafaga sawbun Allah subhanahu wa ta'ala ummetan halak kurabe ummetta garaw kurabe ummetta wamacca udun hilage waare wessawa ummetta bannun jessawa ekalaange boditegen ba uquba debbikan kit Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurafani ekalaange ayku ehem farattake baawariko shirku ga amal ibamehun kuriti nobati izzeteri muslim akhunna akhtu Allah subhanahu wa ta'ala huriya rasul bekalum fonuba angwa faniwes mi matiweri da'wat komme rasul bekalaku ebekale qawmuga mihun gata wadagen vidali basfulaki qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru eti man kale fanu qawmuga mihunne tibamehun hamekini Allah subhanahu wa ta'ala alukun kurashe ekalaangunu farata tibamehun alukun kuraka nuwe ekalaangunu farata alukun kur hagwege nuwe mi huriya ummatakan Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurafa mate usul ki tawhid mate usul shirkun insana ikkibawa shirkun insana ikkibawe tawhid matiga qaime hunna mihekkamuga insana begendu yabati izzeteri muslima khunna akhtu kit Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala waras saaf ko sarih ko bayan kurafani walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut timar skalaga kum ummataga rasulahu fonobime konkabakattu tibamehun hamekeni Allah subhanahu wa ta'ala alukon kurash adi kalaange fewa alukon kurave emmeha farattake shaytanaya alukomge maanaga kiyamantirve alukomge maanaga beriyotive alukomge maanaga khushu'attirve katileve nadurubune emengos alukomge huriha maane ehem farattakun nafiqo shaytanaya kafaru man Allah subhanahu wa ta'ala rasul bekalum fonu wafa ehem wima emme boduwegemba he amalaki tawhid kam gaifa emme nubawegemba amalaki shiruk kam ga Allah subhanahu wa ta'ala wafa robati izzeteri akhunna akhu kobato shiruk kurmak Allah subhanahu wa ta'ala ga rabbonta kamga ilahuwanta kamga uluhiyatuga alukamga ekalaange khasegwa ismfultaka sifultoga ekalaange makhluqunge tereng ebbes faratek bawari kurmaki ekalaange sharikun ei emme bodwegen ba faaf algon men insanunge haysiyatun algon visna lafiya algon men insanaka niumatek insanake diletkama insane hefor koddi enen algon huriha gotukun ehitere mun da hinduga wes shukruga listuga algon akuga ehem faratek bawari kuraka algon akuga ehem farate baalaka algon insanum bes nurhe ehnas algon insana kun hunnana huriha niumatem miheka for koddemi ekam tibaga diletikam miheka matta bodwejjam tibaya akuga shukruga listuga ehem miheka himenijjam tiba ruliyad hingamonuje kina to rabbu jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala huriha niumatteke verskalan kamga wi hinduga huriha takecce netmuga tere wujuda genne ilahu kamga wi hinduga kihinetto ilahu mate zat fala ekko shukru kurumuga alkon kurumuga du'a dennumuga birwatumuga ekalaange ekko ehem farate algon baaru kurade kum fadekun Allah subhanahu wa ta'ala fudwedigum baraskala ekalaan qudsi hadith se wahi kura bayan kura fani ana aghna shuraka yani shirk tiban ilahu shiru kure faratakum fudwedigum baraskala man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu timan ilaha ekko ehem farate alukamuga baaru kofikumuga wanama shiru kofikumuga wanama taraktuhu wa shirkahu emihoke shiru kurechika timaraskala du kolla bahushim ekalaange ediwade nugannawa rihuwade nugannawa ekalaange ayakon ebbes haysiyatokon ebbes farataga baale kashe baalijjikamuga wanama Allah subhanahu wa ta'ala e amal batil qurbane
ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅರಿಹುಗ ಅಸ್ಸಾಬೇಕಲ್ ವಡಾಗನ್ ಸುವಾಲ್ ದನ್ನವನಿ ಅಯ್ಯು ذنب أعظم ಕೊಬಾತೋ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡುವೆಗೆಂ ವಾ ಫಾಫೇಕೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕೊರವನಿ ಅನ್ ತಜ್ಅಲ ಲಿಲ್ಲಾಹಿ ನಿದ್ದನ್ ವಹುವ ಖಲಕಕ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇತಿಬಾ ನೆತುಮುಗೆ ತೆರೆಂ ಉಫದ್ದೆರಸ್ ಕಲಾಂಕಮುಗ ವಿ ಹಿಂದುಗಾಸ್ e kalaange akuga ehem farate e kalaange akuga ehen rabben ehen ilahe tiba balagatume buddhi ga hama aku Allah subhanahu wa taala nabi asma bayan kurbani netumuga teren tiba wujudak gennawi Allah kamuga we hindu e kalaange akko shukuru kurmuga alukon kurmuga biruetumuga khushuetteriumuga ebbes farate bawr kurum ei emme boduwegen ba faafe e faafe eka ekuga insana ge ebbes amale Allah subhanahu wa taala qabul nukurwane faafe إفافين توبانوه إنسان الله سبحانه وتعالى بدل كفكم غوانما هميك نفسوان فافيكي شركو غفاف كيت قرآن الله سبحانه وتعالى هي قرافني إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء هم كشور الله سبحانه وتعالى شركو كرم غفاف نفسوان ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء إنهم فافيك إفافيك الله سبحانه وتعالى بدل كريس إنهم فافيك كم غوانما e kalaange irad kurbi alaka e kalaange faafe fussu afan ehma shirku ge faafe ki e faafe ekko insana marwajjikam gawanama rabbu jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala e faafe nufussawan makka ge mushrikun ki warabbodete hewmal tokkum ulumben emihunge mizano geful imara ekko geful arastko etarang jangan namihunna fendi kaandi bondi balahatta emihunge khidmatuka fakhuru rebe emihunnak ehennames emihunge huriha qurbaniyaka emihun huriha amalen ibs beenmenne bekar chikkam galibigin de kivegantu emihun Allah subhanahu wa ta'ala ko shiro kurima kit Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala qurafani wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura ebamihun ekuli amalut emihun kongulunu amaluta timanaskalanga ballawa awadigin amalutege ibs beenmenne bekar chikkam timanaskalanga libbi adi kobata kuriga ummettawge mihun rasul bekonna nabi bekalunge hidayatuge wahaka Allah subhanahu wa ta'ala bayan ko debbafa efu angawani walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun ebamihun shirukul kam gawina mes ebamihun amaluta bes batil wegendane adi argumenta mukhatab kurba kuring sediya ummettawge mihun nas Allah subhanahu wa ta'ala mukhatab kurang wafani walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika لئن أشركت لا يحبطن عملك كليغ فانو كورين كليغ فانا شا كليغ فانو كورين اسدي رسول بيكون نبي بيكون نس وحي بفاوني تبا شروك فيكم غوانما تبا عمل تبس باطل وگندانك كيتم كودمين بربس بودو شركو كيتم كودمين بربس اينا يعملك يكو الله سبحانه وتعالى بدلك فيهم اي عملك ادي كوبات انسانك ابس عمل الله سبحانه وتعالى قبول نكربان اما شركك ميها مروجن داروغا كلانجا أكوغا هم فراتك الدعاء كرومغا هم فراتو خشوع التريمغا هم فراتك بروتومغا كلانجا أكوغا بار كراكمغا وانما إفد حالتك أي نفس وانا فافي أي بانغروت وانمي هم لوبت إزتي أخونا أختو إم بودا ألغون من سمالو أنجي كمكي شركوغا عملتك ألغون من أراغن ويدانتي بود شرك أي إنسانا ملتم بيرو قرآن شرك كودا شرككي إنسانا ملتم بيرو نويس ආම්මුකොන් අල්ගොනම මිගුණාවලේ බොඩති ෆාෆතක වරබස් ඒ ෆාෆාග නුබාකම් බොඩුවකින් බා ෆාෆේ අදි එයි අල්ගොන් මෙන්න වර නුරක්කාතරි එහාමෙ ෆසේහයෙන් අරාගනේ වර කවිච් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකම් බයාන් කුර හදිස් කුරාවනි අෂ්ශිරුකු ෆීකුම් අඛෆා මින් දබීබින් නම්ල් තිබාමෙ උතරේගා ශිරුකකි හිනීගේ ෆියවලතෝග අසර වරබස් මා කවිච්චික් එමීහාය මා බොඩු කමෙක්කමුගා හීනුකොන් හුට්ටා කුඩ ශිරුකුගා අමලකන් එන අරාගනේ දාන kunkaana kamettu misalaka miha miskituga namadan hutta enen ehem mihaku miskita erika ota ena ekani namadak hutta ehem mihaku ena namad kuratan fennaka ena engunima enaga harakatan reet kolla tankole tartibun ena namadu kolla mi dekkun terika ei shirukuga amalu terem baakame kuda shirukuga amalu terem baakame dekkun terikamak enaga amalu gastu maqsadaki Allah subhanahu wa ta'ala yabolera kurum ehenna mis deterekum kommes waragge දෙක්කුන් තෙරිකම කොම්මස්සරගේ රීත් කුරුමන් එහෙම් ෆරාතක වදෙජ්ජාම් එයි කුඩ ශිරුකුක අමල තෙරෙම් වාකම් හමයා ක්ලොබ දිසිතර khunna වක්ත ශිරුකු තෙරේගේ හිමෙන කමෙන්ගේ තකතිීග එච්චීග ආම් උසූලකුම් ආගමන් තෙරේ දිමාව හාදිසා තවක
sumpaakan himenigen waakama qabulu kurun jahili zamanuga aqidate waki wagutegga waki tanegga waki gotaka waki kamen hingafiyam ei sumpaakamekkam edohugeden musibata kurmetlan jeenakama migota qabulu kurma kiwessama shirkuga amal terem waakanka hama yaak loba izzati rakhunna faalu beluma ramal juhuma abbeluma shirkuge liuntaka eke aktaka ichi kurhafuna tawidutan eluma mibawto kankama kiwes shirkuga amal terem waakanka awmun terem bay mihum wara aada kamekkam balage mihege nasibu hunnoge balan abbala miheggaata faalbala miheggaata ramulu jaha miheggaata gosse bahala ena ma bodecci gabulu kuratiru misalak hamoden dakkalani timonna dakkalun kobaye masseleki beer gomto gosuler magmog madiga betiye mikanka bala mismiu adi argumenteregas mismiu fa sihur warenna kahinungaata goskin e bala bay kank nurakkatir kameluba jistira khunna kihawarek nurakkatir kamet rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurafani man ata arrafan الرافق قاتا أس كما كابيغوت فسأله عن شيء كما كابيغوت سؤالك فيام لم تقبل له صلاة 40 ليلة إميك سالس دوغ نماذ قبول نكروين سالس دوغ نماذ واك أي هميكني أهالي مية إفاد ميهك قاتا الرافق قاتا أبلا ميهك قاتا ساحر قاتا كاهن قاتا أس كما كابيغوت سؤالك فسأله عن شيء فصدقه بما قال كما كابيغوت سؤالك إيغا إينا يبون إتشي قبولك فيكم غوانما فقد كفر بما أنزل على محمد يميهك وني محمد غفانا باوالي تكتش كافر وفي محمد غفانا باوالي تكتي كيكي توتي قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله كذلك غفانا بدال واجه ورتكا بمغانوي إبس فراتك الله سبحانه وتعالى فيها غيب إنجم با هم إنسان وقترين إبس فراتك غيب إنجم با كما إبس فراتك أهرنگ نصيب إنجي كما إبس فراتك مستقبل لوغا كنكا هنغاني غغ إنجي كما قبول كرمكي الله سبحانه وتعالى إفراتك باوري كرم شروع كرم الله فيها إهم فراتك النذر بنما إهم فراتك قربان كرما شيطان كاهن تريتي بمسمهم بنا وغورتوغا إرو أرا غديغا إرو سي غديغا وكي وتري وكي كوليغ إتش وكي تاو كتلم بنما مي شيطانا كتو متك ميهم كونغولي كانكا بيباوتو كانكمكي شيروكو عملتو تريمبا كانكا لوبتي زتري مسلما خنا اختو algon men mi duniyege ola mun daaruga algon men amazaka wan jeheni duniyege marwegen daaruga shirukuga amalen nuko shirukuga amalatokun rakkatir wegen ule bekkamuga algon men wegen diu lobeti izzete akhunna akhtu shirukaki emme bodwegen wa faafakamuga wihinduga algon men mujtama uterega kuri zamanusur hingamun asuri bay kanka adis bay mihun eba qabul kure bay kanka mihun gos nukurikamga wehne mes hituga ekahal asartam ulekam gwana mes war bod masale almunterege eburi kuri zamanuge salih waliyunge qaburta almunterege eburi me qawmuge minimum kamattaka qurbami abtalunge qaburtaka emihunge gandwartaka emihun ulun rasha mibawatuga asartage eburi eintene balalam mihug taarih gotun ziyare kollumaki masalenu ehennames etantanaki muqaddas tantan kamuga algun qabulku etanta gunnechim barakan hasiluku etantana gunnechig alla gaaga ungula etanta hono fembalum fembara efenaki barakat tirchi kamu deke kamuga wanama ei shiruku ga amarta ei nurakka terikanka me mifada kankan algun men reganda duwal hushalumunda hinduga algun men jehene shirukuge mibawtuge emme amaltukun rakka terive emme boda algun men bala hodambai ilmaki tauhida shirukuge ilmukamuga bala الله سبحانه وتعالى حضرته قيام محشر ميدانه توحيد متوري كلمه سوم فلاح كاميا لبيمه كمغا ومتك algon men توحيد متيغا مرمتيغا سالgon قائم بتو دعاء كور وجه ابدس algon men دعاء كمغا وان جهني algon men ام فهوغ كلمه كي لا اله الا الله كمغا نبي صلى الله عليه وسلم او من بيان كدبا فني من كان اخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه ಏನಾಗ ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಬಾಕಿ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಕಮುಗ ವಜ್ಜ ಏನ ಸೋರ್ಗ ವನ್ನಾನೆ ಮರುಮತೀಗ ಎ ಕಲಿಮೆ ಏನಾಗ ದೂಮಚ್ಚಂ ಅನ್ನಾನಿ ಮರುಮತೀಗ ತೌಹೀದು ಮತೀಗ ಏನ ಮರುವೆದಾನಿ ಕಿಯಾಮೆದ್ದು ಏನ ಸೋರ್ಗ ವದವೇನಿ ಮಿ ಶಿರುಕುಗ ಅಮರತಕು ರಕ್ಕಾ ತಿರುವೆಗೆ ತೌಹೀದುಗ ಮತ್ತುರಿ ಹಿದಾಯತುಗ ಅಲಿಗ ನಬಿ ಬೇಕಲು ಮತ್ತೆ ರಿಸಾಲತುಗ ಹಿದಾಯತುಗ ಆಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ದೇಮಿತಿಬೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳಮೆಂ ಎಮ್ಮೆನ್ನಕಿ ತೌಹೀದುಗ ಅಹಲುನಿ ಕಮುಗ ಲವಾಶ್ ಮರುಮತೀಗ ತೌಹೀದುಗ ಮತ್ತುರಿ ಕಲಿಮ ಕಿಯುಮುಗ ಹೋ ತೌಫೀಕ್ ಲಿಬೆ ಬೇಕಮುಗ ಲವಾಶ್ هذا وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك
وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.